أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رجل لابن منصور الحلاج: أوصيني. فقال ابن منصور: في نفسك إن لم تشغلها شغلتك. ها؟ ديني. إن لم تشغلها تشغل نفسها. نعم، تورطر. إن لم تشغلها تشغل نفسها شغلتك. أجل سن نفسني بشأن مشغول مثلا، هذا مكين نفسي تربية اتمكن أكتر. نعم، علمنا تربية إجازة. يعني بير حلال شيء مشغول إذا لم كن نفسي حرام قاي مصر. أجل بير نفسي بير حلال شيء مشغول اتمسك وزما حرام قاشا. هذا شو كذا بير شيء ورد بذا. بير نفسي حلال مشغول إجازة. وزما كي حرام قاش مصر. فينبغي لكل احد ان يشغل نفسه باعمال الخير حتى لا يشغل نفسه بهواها. لكن هركة تبقى ينبغي لكل احد هركة يشغل نفسه ونفسه مشغول سن باعمال الخير خير عمل لدين مي حتى لا يشغل نفسه بهواها، حتى نفس الاستك وارزونا ارزونا كانتني قبطر مصر، حتى كي نفس الاستك وارزونا كانتني قبطر مصر. اقصى عبد اير حلال شيء وخير شيء مصر مشغول درا مهوا. ولا يهتم العاقل لامر الدنيا، عاقل الادم دنيا ايشنا önem vermez. لأن الهم والحزن دائما لا يرد المصيبة. لكن همي ne حزني يعني بلاي ne yapmaz مصيبتي وباشرة gelen olayı def etmez. ولا ينفع فايدة بل يضر. nedir؟ يضر بالقلب، يعني قلبه ضرر verir. يعني فايدة vermediği gibi قلبه ne yapar؟ ضرر verir، ضرر verir. والبدن بدن والعقل عقل دائما بالبدن بالبورده عطفي شيء قلبه جدا بالقلب والبدن والعقل ne yapar؟ قلبي قلبه ضرر verir، بدنه ضرر verir، عقله ضرر verir. ويخل بأعمال الخير. يعني خيرلي عمله ده bozuyor. ها؟ ويهتم لأمر الآخرة يعني عليه أن يهتم يعني. تمام؟ ne yapması gerekir؟ آخرت işleriyle uğraşsın. لأمر الآخرة لأنه ينفع. وأما قوله عليه الصلاة والسلام: إن من الذنوب ذنوبا. تمام؟ يعني günahlar da bir günah var ki لا يكفرها إلا حمل عيشته. ها؟ ne demek istedi؟ Yani bazı günahlar var, onun evet. Maişetin derdinden başka kefaret yoktur. Burada tenakut olursa. Tarıyla. Burada diyor meşgul olmayacak. Meşgul olmayacak. Evet. Ne? Şimdi onu söyleyeyim. Ne oldu? Murad minu kadru hem la yuhil bi amalihi. Aa, bir şey diyor. Murad minu kadru hem la yuhil bi amalihi hayri. Ha. Bas o. Çünkü insan şey olursa şey olur. Ha, inne min az-zunubi zunuben. Bu günahlar günah var ki la yukeffiru, onu tekfir etmez. Yani onu örtmez. İlla hem maşati. Tamam. Şey ey fel murad minu kadru hem la yuhil bi amalihi hayri. Yani dert edineceksin. Yani rızkı. Yani düşüneceksin. Çocuğunun maişesini düşüneceksin. Veyahut da baban başına bir musibet gelmiş, annenin başına bir musibet gelmiş. Onlara o şefkatini göstermeyecek şekilde de hiç humum sahibi olmayacaksın diye bir şey yok. Humum sahibi olacaksın ama bunlar seni cemaat namazından alıkoymayacak, ilimden alıkoymayacak, hasenattan alıkoymayacak, iyi amelden alıkoymayacak. Eğer seni iyi amelden alıkoyacak bir hem varsa bu zararlıdır. Burası anlaşıldı mı? Onun için hadise bu kadar. Burası talakı doğruyordu yani. Ha. Anladın mı? ولا يشغل القلب شغلا يخل بإحضار القلب في الصلاة مثلا، değil mi؟ ne demek؟ لا يخل بأعمال الخير ولا يشغل القلب، قلب يشغل etmez. Nerede؟ شغلا بشغلة كي يخل كي bozucu olsun بإحضار القلب في الصلاة مثلا. Namazda bazı şeyler mesela bazı şeyler dert eder namazı bozar. Namazın efendim namazdaki huşu'u değil mi? O götürür evet. فإن ذلك القدر من الهم يعني بو قدر الهم ده والقصد من عمل الآخرة يعني بو ده عمل الآخرة ده يعني بو أجر بشفقة همي ولورسا بمرحمة همي ولورسا ودرت أدرما فايدالي بشيء يشمسا وده عمل الآخرة ده يعني هر هم شيء بخيل ديلدر هر هم ضرالة ديلدر يعني بعض هم مثلا مهموم بالأمة أمة درت أتمك ديل مي ها ولا بد للطالب العلمي من تقليل العلائق الدنيوية بقدر الوسع يعني بيجي يتيم تيجا لابد ان يطلع علمه من تقليل العلائق الدنيويه دنياي على قدرني كاتجك دنيوي افندم ارتباطاتك كاتجك بقدر الوسع يعني بيجي يتيجا فلهذا اختار ده اختار الغربه bundan dolayı ne diyoruz غربت değil mi onun için şey öyle diyor İbn Rushd İbn Rushd meşhur bir biliyorsun filozof diyor ki العلم في الغربه وطن والجهل في الوطن غربه
yani meşhur bir sözdür o da. Diyor ki el-ilmu fil gurbeti vatan. İlim gurbette vatandır. İlim gurbette gurbeti vatan kadar. Onun için efendim değil mi? Vel-cehlu fil vatani ha gurbetun. Sen cahilsen kendi vatanında dahi olsa gurbettesin. Çünkü bilmiyorsun. O işin sen ehli değilsin. He? Buna her zaman ben ne diyorum? Alime vatan tayin edilemez. Ne gibi? Güneş. Güneş gibi. Güneşe vatan tayin edilemediği gibi alime de vatan tayin edilemez. Nerede doğarsa orayı aydınlatır. Güneş nerede doğarsa orayı aydınlattığı gibi alim de nereye giderse oralıdır. Güneşe vatan tayin edilemediği gibi alimlere de vatan tayin edilemez. Güneş nerede doğarsa orayı aydınlatır, oralıdır yani. Alim de nerede efendim olursa orayı aydınlatır, nurlandırır, oralıdır çünkü. Onun için alimin vatanı yoktur. Alimin vatanı yoktur. Der ki el-ilmu fil gurbeti vatanun vel-cehlu fil vatani gurbetun demiş ki İbn Rüşd. Yani ilim gurbette vatandır ama cehalet vatanda gurbettir. Ve la budde min tahammulun nasbi vel meşakkati fi seferi taallum. Yine de yol ilim için yola çıkmada bütün şeylere zorluklara ve meşakkatlere ne yapması gerekiyor? Dayanması gerekiyor. Böyle bu dayılık değil mi? Tahammülük nasbi. Herhangi bir sıkıntının, meşakkatin olması fi sefer taallum. Ve lem yunkil anhu zalike fi gayrihi. Değil mi? Ne demek bu? Kemen kâle Musa sallallahu aleyhi ve sellem. Ne mi? Kemen kâle Musa sallallahu aleyhi ve sellem. Orası? Bir şey yapmamış. Burada yok bende. Ve lebutte li talibin min tekli... Ha kema kâle Musa salavatullahi ala nebiyyine ve aleyhi. Tamam burada var. Tamam. Kema kâle Musa salavatullahi ala nebiyyine ve aleyhi fi seferi taallum. Salavatullahi Allah'ın salavatı olsun ala nebiyyine bizim nebimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve aleyhi onun üzerine olsun. Fi seferi taallum. Ve lem yukal anhu zalike fi gayri değil mi? Ne demiş? Minel esfar seferde de gittiği zaman Musa aleyhisselam ne? Lekad lekine fi bu da ayet-i kerimedir ha. Lekad lekine min seferin hâza nasaba. Yani laqad daqina biz Hıdır Aleyhisselam neyle oluştu efendim? Karşılaştık. Miseferine haza bu seferimize nasıl sıkıntı çıktı yani. Bu da kısat-ı Musa ve şeydir. Felemma caweza qala li fetahu atina gadaena ayet. Ha. Bu Yuşa Aleyhisselam'la olan hadisesidir. Oğlu Yuşa. Musa Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'ın Yuşa ile olan şeyle değil. Hıdır ile olan değil. Ha. Onun için Hıdır deyince onu yapalım. Ayet-i kerime aklına geldi. Devam mı? Felemma caveza kâle li fetâhu atina gadâna. Geçtikten sonra kendi oğluna dedi ki bizim şeyimizi getir. Azlığımızı getir. İşte bu Mecmu'ul Bahreyn dediğimiz o ki şey Nil'in geçiş tarafını geçtikten sonra işte diyor ki biz bu seferde diyor çok şey yol aldık. Çok yorulduk. Çok şey ettik. Anladın mı? Buradaki şey o şekildedir. Efendim kısa Musa Aleyhisselam'la oğlu efendim Yuşa Aleyhisselam. Evet, İmam Şafii Rahimahullah tabii ki bunu bize çok güzel ifade ediyor. Ne diyor? Divanında. Tegarrab anil evtani fi talebil ula. Tamam mı? Ve safir fe fil esfari khamsu fevaidi. Tegarrab anil evtani, gurbete çek diyor. Fi talebil ula, üstün talepleri elde etmek için, üstün değerleri elde etmek için. وَسَافِرْ فَفِي الْاَسْفَارِ خَمْسُ فَوَائِدِ Sefere çık, bilmiş ol ki seferde 5 tane fayda vardır. تَفَرُّجِ هَمِّنْ Bir dertini dağıtırsın, hemmini dağıtırsın, sıkıntıları dağıtırsın, eş dostlarla paylaşırsın. Tamam, وَاَكْتِسَابِ مَعِيشَةٍ Bir de biliyorsun, bak mesela çiftçilerimiz gidiyorlar başka yerlerde, bir Karadeniz'e gidiyor efendim, orada fındık toplamaya, tütün toplamaya, ha? Tütün artık kalktı değil mi? Tütüne karşı bir iyi cephe var. Keşke alkola da karşı olsaydı. Ne kadar iyi olurdu ya. Ha, bu tütüne karşı olan efendim tavır devletimizin göstermiş olduğu alkola karşı da istiyoruz. Keşke olsa çünkü tütünün yüz binlerce katı bir zarardır.
yüz binlerce katı katı bir zarardır. Efendim tütünün hükmünde efendim ihtilaflar var ama alkolün hükmünde nas var, hiç ihtilaf yok, nas var. اِنَّمَا الْخَمْرُ وَالْمَيْسِرُ وَالْاَنْصَابُ وَالْاَزْلَامُ رِجْسٌ مِنْ عَمَلِ الشَّيْطَانِ فَاجْتَنِيبُوهُ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Ha, değil mi? İçki, kumar, değil mi? Bir de efendim dikili taşlar, efendim bütün bunlar nedir? Haramdır. Ha? Hep şeytanın amellerindendir diyor. رِجْسٌ مِنْ عَمَلِ الشَّيْطَانِ فَاجْتَنِيبُوهُ, ondan sakınınız. Onun için Nas'ın, Kur'an'ın bize haram kıldığı ve haramının da tıbben daha hiçbir şekilde efendim tartışmaya açılmadığı, zararını tartışmaya açılmadığı bir zararlı madde olan alkolün da ne kadar iyi olur da efendim devlet olarak karşısında olsaydı ne kadar faydalı olurdu. İnşallah onu, o günleri de görürüz. Evet. Ne dedik? Teferrucu hemmin ve iktisavu maişetin. Çıkarlar giderler değil mi? Mesela bizim işçi Maraş işçilerimizle giderler. Mesela inşaat için doğudan mesela batıya gidiyorlar, çalışıyorlar. Ha ve ilmün, ha geldi işte. İlim ve adabun, adab için, terbiye için. Ve sohbetin maziden, bir de iyi bir insanların sohbetine gitmek için. İlmi konferanslar, ilmi efendim çalışmalar değil mi? Onlar için. Demek ki teferrucu hem ve iktisabı maişetin bir. Teferrucu hem derdi ve iktisabı maişetin güzel bir rızık elde etme. Ve ilmün ve adabın ve sohbetin maizet. Tamam mı? Evet. Ha, demek ki aynı da biz gurbete çıkacağız. Ne için çıkacağız? İlim için çıkacağız bir de. İlim için de çıkabiliriz. Ve la budda dedik değil mi? Bir de li yu'lem enne seferel ilmi la yaklu anit ta'bi. Bilmiş olsun ki yolun, ilmin yolculuğunda muhakkak ne vardır? Zorluklar vardır, sıkıntılar vardır. Li enne talebel ilm, çünkü ilmin talebi emrun azimun. Değil mi? Büyük bir emirdir. Büyük bir iştir. Ve huve afdalu minel guzat. Hatta öyle ki bir gaziden daha nedir? Bir gazveye çıkmadan daha faziletlidir. Hazretlidir. Ende ekser ulema. Vel ecru ala kadri ta'bi vel nasab. Tabii ki ecir ne kadar? O yoldaki yorgunluğun ve zorlukların kadardır. Onu karşılığa alırsın. Femen sabara ala zalike. Kim buna sabrederse ala zalike ta'b. Yani tamam mı? Vecede lezzetel ilmi. Neyi görür? İlmin lezzetini görür. Kim buna dayanırsa ha, bir de tefavvaka rizat-ı dünya. Yani dünyada da tefavvuk olur. Bakamları yüksek olur. Evet. Bu anlaşıldı mı? Tefuk, onun için tefavvuk rizat-ı dünya. Tefavvuk ve tefavvaka. Tefavvaka hadır racul rizat-ı dünya. Tefavvuk daha ahsen. Tefavvuk daha ahsen. Tefavvuk. Anladı mı burayı? Yani tefavvuk, yani hada men sabara ala zalika ta'vezel ilmi ve tefavvaka li zati dunya ve tefuku li zati dunya. İkisi de manası aynı zaman şey etmiyor. Tefuku, evet. Anladın? Evet. Tefuku li zati dunya. Tefuku li zati dunya. Bunu anlaştı mı inşallah? Ha. Ben akulu kavli hada ve estagfirullaha liya ve lekum ve ufavvidu emri Allah. إن الله بصير بالعباد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين لروضة النبي صلى الله عليه وسلم ولروح صلاتنا الكرام الفاتحة.